Nyakubahwa icegera ca mbere c'umukuru w'inama nkenguzamateka kuri ico kibazo giciye nanje kimpa kiyumviro, ni ikibazo technique naciye nibaza, sinzi, nibaza ko mu bushikiranganji mufise abahinga. Mbega iyo turiko turubaka amazu, na cane cane ngaha mu bisagara, eka si ni mu bisagara gusa, na ruguru hose, abakomoka ruguru iyo dusanzwe dukomoka, turemba ibinogo tukagira utuzu twa sugumwe. Muri ivyo binogo hariho ivyo twita fosse septique, puits perdu, tugashiramwo amabuye, hanyuma ibivuye mu nzu vyose bigacamwo. Bakavuga rero yuko bica vyinfiltra, bibandanya bija hasi. Mbe mweko musanzwe mufise n'abahinga, bijya vyinfiltra biza gutandukana gute n'amazi ya nappe phréatique? Mbega turiko turagira forage, ajya amazi dukwega turashobora kwizera neza vy'ukuri ko ari amazi meza nk'aya turiko turavuga ngaha? N'amakenga nagize ko mbona vyose tubirungika bikagenda, ubwo ntibifise aho bihurira n'ayo mazi nyene tugira forage akaduga. Igisata c'amazi meza ni inkoramutima ku buzima bw'umwenegihugu wese, na cane cane mu gihe tuzi yuko amazi ari ubuzima. Isuku n'isukura navyo biteza imbere icubahiro c'umuntu. Gutunganya rero neza kino gisata bituma abenegihugu bagira ubuzima bwiza kandi bigateza imbere imibano n'ubutunzi bw'igihugu. Kugira rero tubishikeko, harakenerwa yuko integuro ya politike be n'amategeko ngenderwako mu gisata c'amazi meza, isuku n'isukura. Mu Burundi rero haracari agahaze ku vyerekeye gutunganya ivyo kwegereza amazi meza abenegihugu, tutibagiye n'ivyerekeye isuku n'isukura. Ivyo navyo bikadindiza iterambere twipfuza gushikako. Nubwo biri uko, umugambi w'igihugu w'iterambere uraha ikibanza gikomeye igisata c'amazi meza. Imbonakazoze Burundi, igihugu cifashe mu 2040, igihugu giteye imbere mu 2060, nayo nyene iraha ikibanza gikomeye igisata c'amazi meza, isuku n'isukura. Ivyo navyo tukayibona mu ntumbero y'imbonakazoza igira 18, ivuga ivyerekeye kwegereza amazi meza abenegihugu no gukura amazi y'ubucafu mu buryo bubereye. Vyongeye, leta y'u Burundi yisunze intumbero rusangi y'iterambere, ico twokwita objectif de développement durable, yariyemeje gutanga amazi meza kugira ngo ishobore gushika ku ntumbero igira 6, ivuga yuko gutanga amazi meza, isuku n'isukura be no gutunganya no kubungabunga amazi mu buryo burama n'amasoko ntanganguvu. Aha rero twokwibutsa kandi yuko ibwirizwa inimero 1-14 ryo kuwa 11 Myandagaro 2000 ryari ryerekeye gutunganya igisata c'amazi meza, rikarabira hamwe n'icerekeye amasoko ntanganguvu. Ariko rero mu mwaka w'2015 igisata c'amasoko ntanganguvu caciye gitunganywa ukwaco, baca bashiraho irindi bwirizwa rigenga igisata c'umuyagankuba n'ic'amasoko ntanganguvu. Iki rero ntikigeze gikorwa ku bijanye n'amazi meza. Ubu rero ayo mabwirizwa yari yarashizweho mu mwaka w'2015 n'umwaka w'2024 agenga igisata c'amasoko ntanganguvu ntiyigeze rero araba ibijanye n'ivy'amazi. Ivy'amazi vyaciye biguma bitunganywa n'ibwirizwa ryo mu 2000. Uno munsi rero intumbero niyo kunagura iryo tegeko ryo mu 2000 kugira ngo dushobore kongerako no gutunganya igisata c'amazi ukwaco rikigenga, bikaboneka mu gushiraho rero ino bwirizwa ndiko ndabasigurira. Iri bwirizwa rero rigenga itunganywa rishasha ry'amazi meza n'isuku n'isukura. Riraba ivyerekeye integuro y'ibisaba y'ibisata vya leta bijeje kwegereza amazi meza abenegihugu, isuku n'isukura. Ku cerekeye rero amazi meza, amategeko ari muri iri bwirizwa yerekeye ibijanye gushikiriza amazi meza kuva ku isoko gushika ku mwenegihugu. Ni ukuvuga ni ibikorwa byose bijanye no kuyakwega ava mu isoko, kuyakuramwo ubucafu, kuyashikanira abenegihugu no kuyashira mu bubiko bwayo, hama kuyasabikanya, nukuvuga nti distribution, no kuyagurisha. Ku bijanye rero n'isuku n'isukura navyo, naho nyine amategeko arerekana uko ibikorwa bitunganijwe mu ntumbero yo guteza imbere isuku n'isukura. Aho twovuga rero kwegeranya no kwegereza kure ubucafu canke ubuhinga bwo gukoresha ukundi amazi y'imicafu, umuntu akayahingura imbere y'uko ashobora gukoreshwa mu bundi buryo. Hakaba hariho n'ibijanye n'ubushakashatsi bwerekana ukungene amazi ashobora gutegurwa agakoreshwa mu bindi mu buryo budashobora kononera ibidukikije. Iri bwirizwa rero rirashyira imbere kandi ibyo gutera intege no gukwega abanyamitahe mu gisata c'amazi meza, kugira ngo dushobore guteza imbere bimwe biboneka ivyerekeye inyubako zirama mu gisata c'amazi. Mu ntumbero nyamukuru yashikirije z'iyo nteguro y'ibwirizwa harimwo ibijanye no kwegereza amazi meza abenegihugu no guteza imbere isuku n'isukura mu Burundi, hamwe no kuduza ibitigiri vy'abaronka amazi hagufi. Mu bijanye n'intumbero y'iri bwirizwa, intumbero nyamukuru ni uko ubwa mbere twifuza kwegereza amazi meza abenegihugu no guteza imbere isuku n'isukura mu Burundi. Ubwa kabiri ni uguteza imbere integuro ibereye mu bisata vy'amazi, ico no kwita planification mu gisata c'amazi, twisunze ibicapo no kwita schéma directeur bijanye n'igihe mu bisagara canke mu bundi burere. Iyindi ntumbero ni uko rino bwirizwa irasigura neza ingene ibikorwa vyo mu gisata c'amazi meza bitunganijwe, uruhara rw'umwe wese ari muri ico gisata mu ntumbero yo kuduza ibitikiri vy'abaronka amazi hagufi. Iyindi ntumbero no gukorana rero n'abanyamitahe, na cane cane mu ntumbero yo gutunganya neza igisata c'amazi meza, ku buryo imitahe bashizemwo ishobora kunguka, no gutera intege abigenga n'abikorera ivyabo gushiramwo inguvu muri kino gisata c'amazi meza, no kongereza ico no kwita qualité de service mu bijanye no kwegereza amazi abenegihugu. Turabire hamwe ico gukunda igihugu. Mu gukunda igihugu, na cane cane muri iki gihe turi mu rugamba rutoroshe rwo gushikana ku gihugu giteye imbere, si amajambo asosa dukeneye ibikorwa vyunguka, bigwiza umwimbu atari uwo kurushi. Umwimbu mwinshi turonka dukurikije amategeko y'akazi n'ay'igihugu. Gukunda igihugu ni ukubahiriza amategeko n'amabwirizwa, kuko afasha igihugu kuguma mu mahoro no mu butungane, ukitanga mu bikorwa kugira ngo uteze imbere ubutunzi bwacu, ukuciyumvamwo nk'impetso yawe, ukagikorera nk'uwikorera, ugushira imbere neza rusangi aho gushira imbere inyungu zawe gusa. Gukunda igihugu ni ugucungera amahoro n'umutekano, gutsimbataza ubumwe ku kazi, mu kibano no mu gihugu cose, kukigwanira igihe cose vyoba bikenewe. Gukunda igihugu ni ugufasha leta kurwanya ubukene. Ivyo navyo bica mu kuriha amakori n'amatagisi, kurwanya ba kaboko, abarya n'abatanga ibiturire, hamwe n'abasesagura ubutunzi bw'igihugu. Bakozi bakoresha. Gukorana umwete birasaba ibitari bike, ariko nyamukuru hariho ugutunganirizwa neza ku kazi. Nico gituma leta yatanguye igikorwa cyo kugabanya ubusumbasumbane bw'imishahara y'abakozi. Muri ico gikorwa haheruka gutunganywa isuzuma ry'uyo mugambi kugira turabe ingene biriko biragenda, hanyuma dutere intambwe ku bindi bisata, na cane cane ibisata vyigenga birimwo imitahe ya leta. Ico gikorwa kikaba gishitse ku ntambwe ishimishije. Turakebuye urwaruka, turuhamagarira kumenya kurya ivyo rubiri yakuya, kuko ivya gusa bitera ubwenge buke. Uburundi burakeneye ivyumviro vyabwo bishaje, umwete warwo n'inguvu zarwo, kugira twubake igihugu gikomeye kizoba cigaba kikigaburira mu mwaka wa 2040, giteye imbere mu mwaka wa 2060. Turahamagariye Abarundi bose, abize n'abatize, kutaguma barindiriye akazi bahabwa na leta canke n'abandi bantu. Nyabuna umwe wese narema itunga mu gushinga akazi, umwe wese akoreshe impano n'ubumenyi vyiwe mu gisata ashoboye, haba mu burimyi, mu gutanguza imigambi mito mito, mu kurema ibikorwa mvabwenge n'ibindi. Bijanye n'ama forages, murabona ko mbwa mu gihugu cacu c'u Burundi hariho henshi hatagira amazi, mugabo ugasanga abenegihugu bariyungunganya bakagira forage. Mugabo izo forage, hariho forage novuga artisanal, hamwe bimba bagashikira amazi, ayageze akaduga akadudubiza akuzura ikinogo, bagaca baza baradaha. Hariya mu nzira za Kumoso niho nabibonye, mu nzira za Buragane. Hakaba n'abandi bakoresha uburyo bwa none, bakagira forage moderne, bakimba bagashestara ari ama plaques solaires, canke bagakoresha groupe, bagaheza bagakauta ayo mazi. Ayo mazi ahanini ugasanga nayo bakoresha mu miryango, ayandi nayo ugasanga nayo bakoresha mu bijanye n'udukorwa two mu muryango, nko kuvomera, ntibaba bariko baradandaza. Mugabo twabonye ngaha ko hariho ikigega kizoza kirafasha iyi secteur. None abo bantu mbega bizogenda gute, ko mwavuze abafise forage nabo biyimbiye utunogo, bazoza baratanga ayo mafaranga? Nyakubahwa icegera ca mbere c'umukuru w'inama nkenguzamateka, kuri ico kibazo giciye nanje kimpa kiyumviro. Ni ikibazo technique naciye nibaza, sinzi, nibaza ko mu bushikiranganje mufise abahinga. Mbega iyo turiko turubaka amazu, na cane cane ngaha mu bisagara, eka si ni mu bisagara gusa, na ruguru hose, abakomoka ruguru iyo dusanzwe dukomoka, turimba ibinogo tukagira utuzu twa sugumwe. Muri ivyo binogo hariho ivyo twita fosse septique, puits perdu, tugashiramwo amabuye, hanyuma ibivuye mu nzu vyose bigacamwo. Bakavuga rero yuko bica vyinfiltra, bibandanya bija hasi. Mbe mwe ko musanzwe mufise n'abahinga, bijya vyinfiltra biza gutandukana gute n'amazi ya nappe phréatique? Mbega turiko turagira forage, ajya amazi dukwega turashobora kwizera neza vy'ukuri ko ari amazi meza nk'aya turiko turavuga ngaha? N'amakenga nagize ko mbona vyose tubirungika bikagenda, ubwo ntibifise aho bihurira n'ayo mazi nyene tugira forage akaduga. Shaka kugaruka ku kibazo ca kabiri nyakubahwa mushikiranganji bababajije, kuko naje ndiko ndasoma ino nteguro y'ibwirizwa nari nacibajije nti: mbe kubera iki mu prévoya gushiraho autorité de régulation? Mugabo mu nyishu mwatanze twabibonye ko atari nshasha, ariko kwiri mwibwiririzo. Nkaca nibaza nti: ko muvuga ko les missions, l'organisation et le fonctionnement sont déterminés par décret, iyo yari hasanzwe yakora gute? Nta ma mission yari ifise, nibigiye kwiyongerako? Hanyuma nkibaza nti: ubwo nti duhava dusanga kumbure, nk'uko hari ikibazo nabonye babibajijemo, bica bigongana n'ibikorwa vya ministère bisanzwe mu vy'ijejo harimwo amazi? Kuko nibaza nti fonction za régulation, c'est du ressort du ministère. Ngira muraza kuduha umuco ukwiye. Hanyuma na je nagira ngaruke ku gishaka gusa nico abaturongoye babajije, mugabo sinje kuri forage, ahubwo nje ku masoko ari ahantu hari ubutare. Burya ajya amazi y'amasoko y'ahantu hari ubutare ntivyari bikwiye ko apimwa? Ndabivuga kuko muri Butihinda hari haho basanze amazi yaho ngo arimwo plomb. Nkibaza rero ntingira vyari bikwiye kuba généralisé ko mu ma zone yose ari mu butare amasoko y'amazi bobanza bakayapima, kugira ngo abenegihugu ntibahave bihereza amazi arimwo ivyo bintu bishobora konona ubuzima bwabo. Umushikiranga Mpere ku kibazo ca mbere kijanye n'ibi inye vy'ama forages usanga aho mu mihana itandukanye canke mu ma quartiers atandukanye canke uburere butandukanye haba ama forages twe kwita artisanal, canke umwe wese yimba, ugasanga bariko badaha mu binogo canke bagize système yo kuyakwega ivy'ama pompes solaires canke ama pompes électriques akoresha groupe. Mu bisanzwe ibi vyose aka kajagari tugeneye kugabanya cyangwa gukuraho. Uno munsi nta muntu arikuriwe kwimba amazi atabisabye canke atabihawe uruhusha, kandi urwo ruhusha kugira barutange baba babonye ko hakozwe ivyigwa. N'ukeneye kwimba mu rugo rwiwe yategerezwa kubisabira uruhusha, tukabona yuko hagira yimbe, agira himbe hakurikijwe amategeko kandi n'ubuhinga bubereye. Uno munsi rero usanga bamwe bariko barimba, mugabo ntibimbe bakurikije ibisabwa en terme technique, kuko kugira wimbe ushoboye gushikira amazi meza, mu bisanzwe wategerezwa kwimba au minimum amametero 60 kugira ngo ushikire amazi meza. Ni ukwita meza, mugabo ntabaragira kuba meza mu bisanzwe ayo mazi, kuko ayo uza kuronka utarashikira ayo mametero, burya ayo mazi si meza, ko n'amazi aba ari imicafu myinshi. Ni inye nyine iteka murongoye inama nkenguzamateka mwamye muravuga muti aya ma fosses septiques, utu tuzu twa sugumwe twubaka, aya mazi aja hehe? Effectivement, ni amazi aza kwiyinfiltra, akiyinfiltra aja kuri couche ya mbere, couche ya mbere y'amazi. N'ahaba infiltration, mu bisanzwe iyo haba infiltration haraba filtrage, kuko ajya amabuye, ujya musenyi, urashobora kuca ugira rétention, ukagumana ujya mucafu, ugasanga amazi agiye kwijya couche ya mbere ya nappe. Mais ayo mazi bakiri mabi, kandi abakiri mabi cane gose. Bisaba kwimba kandi munsi, kuko ayari kuri couche ya mbere amwe ariyinfiltra, kandi ajya ama couches sédimentaires y'ibivu canke ajya amabuye ari indani au niveau des différentes couches géologiques, usanga ayo mazi aguma aba filtré, aba filtré mpaka ushikire ku ma couches yo munsi cane. Aho rero ntushobora kuvuga uti ayo mazi au minimum ndashobora kuyakoresha. Naho nyine kirazira kuyakoreshwa muri consommation humaine ataraba traité ngo aje muri processus de traitement. No munsi rero usanga hamwe hamwe bimba bakaca bayakoresha, bakabikoresha peut-être mu bintu vyo kumesa, canke ugasanga bayakoresha mu guteka, kandi aya mazi ari mabi cane. Ni iki rero tuvuga tuti hakwiye gushigwaho ubwa mbere na mbere, nuvuga ntico twokwita protocole yerekana ukungene ukeneye kwimba amazi. Ivyo akoresha kandi n'ibisabwa kugira ngo yemererwe kwimba, peu importe aho abari uno munsi. Rero ni ikinywa mwe muravuga muti les régimes zingene ubukeneye gukorera mu mazi canke kwimba amazi ziteguwe gute. Umwenegihugu akeneye kwimba nta mahera azotanga, ariko arabisabira uruhusha, ni régime de déclaration. Akabisabira uruhusha kugira ngo inzego zibijejwe zimenye ziti hariya, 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 hariya ama forages, peut-être hajya vyabaye ama forages yabaye menshi, reka duhagarike. Muga bitandukanye n'umwe aja kwimba amazi akaca yadandaza ku bene gihugu. Iyo hamaze kujaho rero volet commercial, aho rero arabideklara kandi akabihabwa uruhusha kugira bikore, hanyuma akongera agatanga amakori n'amatagisi ajanye n'icuruzwa ry'ayo mazi. Hari ikibazo kijanye n'iki ca autorité de régulation. Hategekanywa yuko ibikorwa by'iyi autorité bizoca bija dans un décret. Mu bisanzwe ibwirizwa rivuga une autorité de manière générale, ivuga muri rusangi. Yari isanzwe ihari, ni ikigo ARENE. Muri ino bwirizwa, ko turiko turasubiramo ibwirizwa, turasubira tukavuga tuti hariho une autorité de régulation izokora ibikorwa bijanye no gutunganya neza no kugenzura igisata c'amazi meza no kuraba yuko abari muri ico gisata bariko bakurikiza amategeko. Naho tuvuga yuko tubisubiramo kandi ikaba isanzwe ihari, niyo nyene isanzwe ihari, muga bitegerezwa gusubirwamwo neza mwibwirizwa, rigategekanya yuko haba hariho urwego rugenzura igisata muri rusange, rukaraba yuko amategeko asanzwe ariko arakurikizwa. Ahari amazi effectivement hose twategereza kuca tugira ibipimo kugira turabe nimba ko ata ibi bisanga harimo ubutare, na cane cane aya ma métaux lourds. Umwana agomba sa hari ubutare honyene, ni henshi usanga aho ushobora gusanga amazi ugasanga harimwo ama métaux lourds, mugabo mu kibano canke aho hantu muri ako karere ugasanga nta butare buhari.